pasantwe, sangalubungan pasantwe, hintay amin agyaman, ken ni Jesus anak santo, ububing agtutubo na taingan, agmay-may sa tay nga agyaman, agmay-may sa tay nga agyaman. Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Iti lalasud tayo, iti bulan ti Oktubre. Pasengkadan tayo, ti sangga pamilyaan, ken sangga karubaan. Panagdebosyon tayo, panagkamang tayo, ti panangaywan, ti panangagas, ti panangpatibker, ti Apo kada tayo. Kada gito'y nga panawan ti dakkel nga suot, nangarunat ti sakit, ti gurigor, ti trangkaso, ken na dumaduma pa nga anan na yan. Agdawat tayo ti panangibaba at ti Nanay Jesus, ngayon na tayo mat. Ti dayto nga bulan, nga agdawdawat tayo ti iado, ti bukasyon, ti panagpasnag tayo iti misyon, ti panangrugi, ti sinodo, dagiti obispo, kastamat nga ti dayto nga aldaw, idawdawatan tayo, dagiti amin na mangisursuro. Agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo, tapno maikari tayo ang makiranod kadagiti na santuan a misteryo. Magkompesarak iti Dios aman nakabalin amin, ken kadakayumat kakabsat, tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko. Basul ko, basul ko, basul ko unay. Isong agpagpakaasyak ken Santa Maria Agnanay na Birhen, kadagiti amin nganghel ken sa santo, ken kadakayumat kakabsat, te kakasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kasyan na kami Apo, pakawanam dagiti basbasol mi, ketalayan na kamamin ngay turong iti biyag ngagnanayon. Idaydayo tayo ti Dios, ikanta tayo ti Gloriana. Gloria iti Dios, ti kangatwa, ket dito'y dagakapya, kadagiti tattao anaimbag ti panagnaknaken na, ibunan nagdaka, itanog daka pagrupbabandak, daydayawen daka, agyaman kamken ka, gapo iti naindakla adayag mo. Gloria iti Dios, ti kangatwa, Apo Dios, nailangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabalin amin, ken sika Apo niya Jesu Kristo, bugbugto nga anak ti Diyos nga Apo, Cordero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, ti kangatwa, sika amangika, kadagiti basbasul ti lubong, awate kadaytoy arararaw mi, sika situtugaw, iti makanawan ti Ama,
kaasyan na kami. Gloria iti Dios, ti kangatwa, yan tangay siksika o Apo, Jesu Kristo iti nasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kangatwa, iti timpuyog de Espiritu Santo, iti gloria ti Dios, Ama. Amen. Kumararag tayo. Manakabalin amin kadagnanayon na Dios. Ti panagayat mo kada kami rimbawan na dagiti namnama ken tartarikagay mi. Ipay mo kada si bubuslon takaasim. Pakawanem dagiti basbasol mi. Ket inayon mo pay nga ited ti san mi at turdan na dawaten. Dawaten mi daytoy gapu ken Hesu Kristo anak mo ken Apo mi. Isu magipagbiag ken magipagari ken ka ken iti Espiritu Santo Dios ngagnanayon awan tinggana. Ti maibasa na adaw iti libro ti Henesis. Kinuna ti Apo a Dios, saan anasayaat ngagmaymaysa iti lalaki? Yaramidak iti rumbeng a kadwana amang tulong kenkwana. Iti kasta, nangala iti daga ket inaramid na dagiti amin nga animal ken dagiti amin a tumatayab, ket impan na iti lalaki tapno kitaen na no anya ti ipanagan na kadakwada. Kastoy ti panakapanagan da amin. Pinanaganan nga rod ti lalaki dagiti amin na tumatayab ken dagiti amin nga animal. Ngem awan ti rumbeng akadwana at tumulong ken kuana. Kalpasan na, pinaturog ti Apo a Dios ti lalaki iti nairot. Bayat ti panaturog na, nangala iti maysa kadagiti paragpag ti lalaki, sana sineraan ti lasag. Inaramid na a babae ti paragpag nga inala na iti lalaki, sana impan ken kuana. Kinuna ti lalaki, adamet laengen kas kanyak, tulang a naggapu iti tulang ko, ken lasag a naala iti lasag ko. Babae tinagan na, tanaala iti lalaki. Daytoy ti gapuna, apanawan ti lalaki, dagiti naganak ken kuana, ket agtibon da iti asawa na. Iti kasta, agmaymaysada. Ti sao ti Apo. Bendisyonan nakakuma iti Apo, bayat ti panagbiag mo. Nagasat dagiti agbuteng iti Apo, dagiti agbiag kas mayon nurot iti pagayatan na. Lakamem to ti bunga tinagbanugam, ket naragsak ken narangay kanto. Agbalinto ti asawam akas na bunga nga ubas iti balay mo. Agbalinto met dagiti anak mo, akas kadagiti narugkos nga olibo iti likmot ti lamisaan mo. Kastoy to ti panakabendisyon ti tao nga agtulnog ti Apo. Bendisyonan nakakuma ti Apo manipod syon, ket makitam ti rangrangay ti Jerusalem bayat ti panagbiag mo. Napaot kuma ti panagbiag mo tapno makitam dagiti appong, adda kumatal na ti Israel. Ti may basa na adaw ti surat kadagiti Hebreo. Makita tayo ni Jesus anaramid anababa ngem dagiti angheles iti ababa a tiempo. Tapno babaen iti parabor ti Diyos, mapadasan natin matay amay paay iti amin a tao. Makita tayo anabalangatan ita ti dayag ken dayaw, gapu iti sanagaba na apatay. Rumbeng launay iti naramid ti Diyos anamarswa, ken manarawidwid iti amin na banag.
Pinagbalin na ananay ni Jesus, babaen ti panagsagaba, tapno raman na dagiti adung nga anak iti dayag na. Tan Jesus tinangidalan kadakwada iti panakaisalakan. Dalusan na dagiti tattao iti basulda, ket dagiti nadalusan, ken tinang dalus, may maysa ti amada. Isut gapo na asaan ang mabain ni Jesus, ang mangawag akakabsat na ida. Ti sao ti Apo. Kada kami silawangkan ang panunod mi. Hintayamin ikanta, Alleluia, Alleluia. Hintayamin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Tiyapo adda kuma kada kayo. Basta kumamit. Ti sumaganad na adaw itinasantuan ng Ebanghelyo kas insurat ni San Marcos. Imasideg ken Jesus ti sumagmamano a Fariseyo tapno suuten da. Sinaludsod da, ibagaman, ipalubos aya ti linteg nga isina ti lalaki ti asawa na. Sinaludsod met ni Jesus, anya kadi timbilin ni Moises kada kayo. Insong batda, impalubos ni Moises at ilalaki mangsurat iti pakakitaan iti panagsina sana papanawen ti asawa na. Kinuna ni Jesus kadakwada, gapu iti kinatangken ti uloyo insurat ni Moises dayta abilin nga agpaay kada kayo. Ngem idi punganay, idi pinarswa ti Dios daytoy alubong naysao. Inaramid ti Dios ida alalaki ken babae. Daytoy ti gapuna apanawan to ti lalaki dagiti naganak ken kuana ket makitipon to iti asawa na. Agbalindanton amay maysa. Iti kasta saan dan adwa nudida ket may maysa. Ngarud saan apagsinaen ti tao ti pinagtipon ti Dios. Idi nakasublidan iti balay pinalutput ken kuana dagiti adalan daytoy abanag. Kinuna ni Jesus kadakwada, ti lalaki ang mangisina iti asawa na sa mga asawa iti sabali makabasol iti panakikamalala amay kaniwas iti umuna nga asawa na. Kastamet ti babae ang mangisina iti asawa na sa makiasawa iti sabali makabasol iti panakikamalala. Adatattawa ng yeg kadagiti ubing ken Jesus tapno ipatay na kuma ti ima na kadakwada. Ngem pinaritan ida dagiti adalan. Idi madlaw ni Jesus tinaramid dagiti adalan na nakaunget. Palubusan niyo dagiti ubing nga umay kanyak, kinunana kadakwada. Diyo paritan ida tadagiti kas kadakwada ti agtagikwa ti pagarian ti Dios. Laglagi penyo adinto makastrek iti pagarian ti Dios, ti siya sino man adi umawat iti daytoy a pagarian, akas iti panangawat iti maysa nga ubing. Kalpasan na, sinaklot na dagiti ubing, ket impatay na ti ima na iti tunggal maysa kadakwada, sana binendisyonan ida.
Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayo tumaypay ken kao. Kakabsat, idi pinarswa ti Dios ti lubong, pinarswana nga nakapimpintas, pinarswana nga nakasaysayaat. Ket pinarswana pay nga adda ti kadwa katimpuyog ti tao. Isungarod nga idi makita na nga kurang ti panakaparswa ni Adan ket inted na ni Eva nga kadwana. Ket makita tayo iti pakaistoryaan ti panakaparswa ti lubong nga naikan ti dakkel nga akem responsibilidad iti tao. Isuna ti mga iwan kadagiti pinarswa ti Dios. Ngamday ta nga kinapintas ti pinarswa ti Dios ket nadadael gapu iti saserrek iti basol. Isu nga agpapan ita ti dati nga napintas a pinarswa ti Dios ket adda bahid na adamantiana a basol. Ket makita la unay kakabsat dayta nga basol, dayta nga mantsa. Kadagiti kasasaad, iti pampamilya ti agdama. Ti pamilya, ket isu ti basic unit iti maysa nga sosyedad. Ket isumet, ti makita ni Satanas, nga pangrugyanan nga mangdadael, kadagiti parswa ti Dios. Makita tayo jay Genesis nga tirinugyan na nga sinuot nga kinarit ket agasawa. Ket agpapan itamet isumot ti rugrugyanan na nga ririribuken ti pamilya. Ni Apo Dios ti kayat na ket unity, kayat na ket agtipon ti agasawa. Ngem ni Satanas, ti kayat na apa, kayat na division, kayat na mawarawara. Ket no kitaan tay dagiti ti pampamilya tay itatta, makita tayo nga umno, sumsumreken ni Satanas kadagiti pampamilya tayo, gaputa palpalubusan tayo. Sumsumreken ni Satanas taadon dagiti marakrakrak a pampamilya nga saan tayo nga masipsiputan. Uray dagiti pampamilya nga naidaton iti Dios babaen ti sakramento ti kasar, inut-inut nga madadadael. Dagiti ubing agtutubo nga mangrugrugi paylaeng nga mangbuangay kadagiti pampamilyada, rumusing da paylaeng ket dadaelenen ni Satanas. Daytoy ti kinapudno na ti mapaspasamak kadagiti pampamilya tayo. Madadael dagiti pampamilya gapu ti umuna ket social media ken gadgets. Ti saan nga umno nga panakausar ti gadgets ken social media, madadadael gayamen ti pamilya tayo. Kitaan tayo langinin, di jay pagtaengan tayo. Agsasango tayo pa'y kadi nga mangan, na siyaat nog sasango kayo pa'y. Ngam nagitidaddo mga mampamilya, kaslaad da kanya-kanyadan nga lubong, gaputa,
at damot tentig igamanda nga cellphone. At ti may nga gundaway nga simrekak ti may nga fast food. Kit nakitak ti may nga pamilya, sipsiputak ida. Adati dua adagasawa, tapos adati dua nga anak na. Agsel-cellphone ni tatang, agsel-cellphone mo't ni nanang, ore dagiti dua nga ubing babasit pailaeng nakaselpon da. Haang kuman lang nga nakita nga nagsasarita da, basta agsel-cellphone dan, mangandalat ta, isubsubo dalat ta mo ikang kanindan, handa pa'y makitan no, usto mo lajar aramidan jay anak da nga mangmangan. Inot-inot apo nga kastoy ti mapaspasamak. Dagi ti pampamilya nga saan nga agsasarita, ket ti usarinda nga pagsasaritaan messenger. Mga anak tumadamdama at dapay module ko. Mga anak madamdama at dapay classic. Dagitoy mo't nga agtutubo, ipambardamot ti module da sa baligayam ter aramidan da no madama ti klase da. Ag-ML da, ag-Facebook da. Ngem isutos usarin da nga rason tapno makalusot da, kadagiti naganak da. Ti social media ken gadgets, ket naited kada tayo kuma, tapno at adda ti panaka pagtitipon tayo akas pamilya. Aglalo kadagiti adayo ti pampamilyada. Ngem saan gayam, no saan nga nasaya at ti panakausar, madadael ti pamilya. Tati may kadwa, nga rason nga makitkitak nga pakadadaelan ti pamilya, ket iso ti distance. Iso nga adu kadagiti OFWs, pampamilya ti OFWs nga agsisina, gapo iti distance. Kano kumalaeng napintas ti panakusar na ti social media, kaadda kuma nga napintas lata ti komunikasyon da nga agasawa ken ti pamilya ngem saan. Iso nga madadael gapo ti distance. Imagine, adamit cellphone. Ngem saan mo man lang nga matawagan, taasawam, nga kumustaan ti agmalem na, nabannog nga agtrab-trabaho, for example, ijay abroad. Iso nga, nintumet agdram-drama nga asawa, agpostumet di Facebook, nga saan dakman lang nga malagip. Malagip danto no pinagpapawit. Malagip danto no birthday. Gaputa dumawat da ti regalo. Adun tinagsisina nga agasawa nga OFWs gaputa agbirok met dagitoy nga kakabsat nga dadidya abroad ti ayat nga ibingay kuma dagiti pamilyada nga adda ditoy nga pagsaksakripisywan da, ngem saan da nga marikna, saan da nga makita. Isong agbirok dati sa bali, nga pakakitaan da di jay. Isong nga madadael ti pamilya. Nakakakaasi, dagiti anak, dagiti OFWs, nga saan nga maayaywanan, kadagiti pagisurusuruan, mano kadakwada ti papapansin, mano kadakwada ti problema, gaputa saan nga maayaywanan dagita nga anak, ti kayat dati mapaspasurot, wenno agpapansin da tapno ti kasta, mapansin nak kumamot ni mamang, mapansin na't kumamot ni tatang. Iso nga dagitoy tumanen nga anak, nga saan nga naaywanan, agbirok dan tumanen ti ayat outside the family.
isu nga agbirok danton, ubing da paylaeng, ag girlfriend da, ag boyfriend da, mga sawa da nga nasapa. Gaputa sa anda nga makita ti ayat di uneg ti pamilyada. Ken kang runaan unay, bayat ti panakisarsaritak kadagiti pampamilya, dagiti agsagsagana nga agasawa, dagiti nabayagen nga agasawa. Adu ti nadadael nga pamilya, gaputa sa anda nga maawatan, ti pudno nga kay papanan ti kasar, ken ti pamilya. Ti amuda ti kasar ket pabuya laeng, ti amuda ti kasar ket wen kunam laeng sumungbat ka laeng di jay ibagbagan yu saludsod ni Apo padinalpasen. Saan da nga ammo nga agkarida ti sangwanan ti Dios ken ti sangwanan dagiti tattao. Nga agkarika nga awan ti mapagsina kada kayo, nilaeng patay ti makapagsina kada kayo nga agasawa. Ngem adun, kadagiti agasawa, nagkaridamot, nagwendamot ti sangwanan ti Dios, ngem nakalipat dan, naaladan ti kaykayatdan, naragsakdan, dagiti kayatdan nga maala, kadagiti pampamilya, no naumadan, panawandan. Isumet kadi nga kayatda nga ilungalong ti divorce dito Pilipinas. Tapno ti kasta, numauma ka, mabaling ka man ngagpilin ti sabali. Kano kasta ti kayat yung akita ti pamilya. No kayat yung ti dadael nga pamilya. Anya nga ti masakbayan ti sumarsaro nga henerasyon. Kuna ni Apo Jesus, when ni Moises, pinalubusan na, at dahito yung kasuratan, ti lalaki nga isina na, ti asawa na. Ngem gapu ti kinatangken, ti ulo, dagiti tattao. Ngem, idi punghanay, agsublitay lataa, kas dagiti agisurusuro, ita nga Oktobre ket, ita nga Domingo ket, panangikarkararag tayo kadagiti gisurusuro. Ket kas ti simbaan, kas maysa nga agisuro, ket misyon met daytoy ti simbaan nga palagipan dagiti tattao. Isuro nati pudno. Isu nga isuro mi met Apo nga haan ang pagsinaen ti tao ti pinagtipon ti Dios. Isuro mi ati umiso. Haan nga dadya kay kayat tayo ti mapasamak. Isu nga ti awis ko kada kayo, ket dumngeg tayo kina po Diyos. Agsubli tayo jay original, nga isursuro na kada tayo. Nga agtipon ti babae ken lalaki, ket agbalindan nga maymaysa, haanin nga mapagsina. Saan kuma nga ti kinatangken ti ulo tayo, ti mangiturong kada tayo. Ni Apo Dios nga mangisursuro kada tayo, isu kuma ti suruten tayo. Dumngeg tayo, ti isuro ti simbaan tayo, nang nangruna kadagiti sursuro na may panggep ti panagasawa. No agasawa ti babae ken lalaki, masapul nga kayat na, kayat da nga duwa nga agasawa, haang nga kayat laeng ninanang ken ni tatang na. Asawaem dayta nga ikasar mo, dagiti lalaki, saan laeng nga gaputan na si kugam, ikasarmon. Dayto dagiti mistake nga isursuro da kanya tayo niya. No nasikugam, takderam ikasar mo. Uray no saan nga
Buka nga kayat na kumajay lalaki nga ikasar, yung mapilitan, gaputabut-but ngen tayo. Iso nga pamalagip amin dagitoy. Saan tayo nga serreken, ti araramiden dagiti agasawa, may parit pay. Iso nga da kayo nga haan pay nga nagkakasar, haan nga maaramid dayjay. Tapno ti kasta, awan ti babawi. Iso nga dagito ti suro ti simbaan. No saan ka nga nagkasar, haan mo nga asawa takabkabalay mo. No nagkasar kay ti civil, saan mo nga asawa takabkabalay mo. Gaputa ti imatang ti Dios, haang kay nga nagkasar. Adu dagiti daduma pagpambarda, awan met ti pagkasaran mi. Tati kayat damot nga kasar ket daya dati maguyod da nga bado aging gana di entrance ti simbaan aging gana dito'y sango. Hang kami pa'y ngagkasar awam pa'y tinaurnong mi. Kasanong kay nga makaurnong. No idibaruken balasang kayo ket saan kay pa'y nga nakaurnong ibagayo tatta nga makaagurnong kay pa'y no nagadun ti anak yo. Kuno addan ti sikog mo. Kunada nangina ti agpakasar ti simbaan. Nangina agin susosyal ka ngagkasar. No kayat mo nga naka-video ka. No kayat mo nga tininong kaninang mo 40 nga paris. Tapno dati mang shoulder ti pa-cater. Dagitoy ti mapaspasamak. Hang importante dagita apo, ti importante ti panakabendisyon ti agasawa. At dati nakakaldaang nga napasamak, nga dati agtutubo, nagbalinda pa'y nga parte ti youth ministry. So at dati formation da, kat isu dati nagkatuluyan, nagkasarda. After 1 week, nagsinada. Apay? Adati 200,000 nga gururay nga utang da, nga masapul nga bayadan da. Ta inyutang dagayam tay kasarda. Iso nga agproblema dan nga agasawa, no pangalan da ti pagbayad da, iso nga napanunutan agsinadan. Jak ammo no itatta, no agasawa da pay. Ken dumngeg tayo met kadagiti pampamilya tayo. Kadagiti nanang ken tatang nga nagipakita ti pudno nga itsura ti pamilya ken itsura ti panagasawa. Denggen tay ida. Dagiti lolo ken lola tayo nga nabayagdan nga agkadkadwa, mano years dan nga nagkasar, ket addadalat ta, dumngeg tay kadakwada. Ta isuro da kada tayo, ti pudno, nga anag ti panagayat, ken panagasawa. Ket kadagiti met, nailawaan, dagiti irregular families, dagiti pinanawan ti nanang na, dagiti pinanawan ti tatang na. Saan kay nga maldaang ti pamilyayo ket pamilyan tulatta. Awan man ti nanang yo, gaputa pinanawan na kayo. Awan man ti tatang yo, gaputa pinanawan na kayo. Kameng kay latta, ti maysa a pamilya, ti pamilya ni Kristo. Ket kadagiti nang nangruna, kang runaan met, kadagiti pampamilya nga aga-asawa, ngem addagayam ti asawa jay asawa da, isu nga saan da nga makakasar.
ikararaganda kayo. Gaputa saan da makaawat ti bagi ni Kristo ta saan da nga rud nga nagkasar, ikararagan tay ida, agkararag kayo met, dawaten yo ti asi ti Dios. Tapno uri kasta, uri kasano nga kinarigat day tanga pamilyayo, adda nga may turong latta, tinasayaat adalan. Ket sapay kumaiti daytoy nga Domingo kakabsat. Domingo dagiti mangisursuro, ket denggen tayo met ti isuro ti simbaan tayo. Denggen tayo met ti isuro ti Dios tayo. Denggen tayo met ti isuro dagiti pampamilya tayo. Ket idaton tayo nga rod, iti daytoy nga nasantuan nga misa, dagiti amin nga pampamilya ti sangalubungan. Dagiti pampamilya nga inot-inot nga marakrakrak, gapu ka dagiti na dumaduma a rason ti biag. Tani Apo Dios kuma, ti mangaywan kadakwada. Ni Apo Dios kuma, ti mangagas kadagiti nga sugat nga naaramid, gapu ti panakawarawara dagiti pampamilya. Amen. Mamahatiak iti Diyos Ama, aman nakabalin amin, anamarswa iti langit kandaga. Mamahatiak met ken Hesu Kristo, mabugbugto nga anak na ken Apo tayo. At imaw iteramid ti Espiritu Santo, inyanak ni Santa Maria Birhen, nagtutuok iti panagturay ni Poncio Pilato, na ilan sa iti krus natay ket naitanem, imbulog itayan dagiti natay, nagungar iti may katlong aldaw. Imulit sa dilangit ket sinutugaw iti makanawan ti Diyos Ama aman nakabalin amin. Agapuntot sa diyayo may mangukom kadagiti si bibiyag ken kadagiti natay. Mamati akmat iti Espiritu Santo, patsek mat ti Santa nga Iglesia Katolika, ti panagrinanad dagiti sa Santo, ti panagapakawan dagiti basbasol, katadantumat panagungar ti bagi, ken biag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo ti Dios nga matayo, tapno punwen na tayo ti managayat ken napudno nga aramid, ket tunggal kararag kuna tayo, Apo taginayunem ti ayat mo kada kami. Apo taginayunem ti ayat mo kada kami. Baray ti simbaan, tinobya ni Kristo, tapno kanayon as ipupudno amang iwaragawag ti mensahe tinaimbag adamag, ken ti mangwaya-waya nga ayat ti Diyos. Kumararag tayo. Apo taginayunem ti ayat mo kada kami. Para kadagiti amin na pagtengan, anabuangay iti managparabor nga ayat. Tapno babaen kadakwada, maawat tayo tinonunay kinapudpudno kay papanantayat ti Diyos. Kumararag tayo. Apo taginayunem ti ayat mo kada kami. Para kadagiti nawarawara pagtengan, dagiti nasawaan ang nagsisina, tapno maawatan ti kadwan ti kasasaad dagiti tattao. Ken tapno ikan ti Diyos ida tinananay a panangaasi. Kumararag tayo. Apo taginayunem ti ayat mo kada kami. Para kadagiti agtutubo ng agsagsagana ang mga sawa, tapno may pasagepsep kadakwada nga ti kinaunay ken kinapintas tayat, agapoy ti panagpipinaraman ken panagririnanod. Kumararag tayo. Apo taginayunem ti ayat mo kada kami. Para kadagiti tattao anang talikod ti panagasawa para iti pagarian ti Diyos. Tapno kanayon na maikan dagiti puso dati lawag amang sango kadagiti tattao ngagkasapulan. Kumararag tayo. Apo taginayunem ti ayat mo kada kami. Dios nga mami, kanayon kumangadda ka kadagiti tattao ngagtitipon, gapu iti gagarda amang bangon ti may sa agimong, amay basar iti ayat ken panaggagayem. Makibuangay ka kada kami, tapno saan nga agbalbaliw ti ayat mi, ita ken iti agnanayon. Amen.
sikatubo ni ayah. Kumararag kayo kakabsat ko, tapno, dagito'y daton tayo, makaayayo iti Diyos Ama, aman nagkabalin. Amin. Awatam kadi Apo, dagiti sakripisyo, nga imbilin ni Kristo nga iruknoy mi, ket babaan dagiti na santa na misteryo arambakan mi, itong palamukad ti panakaisalakan mi, gapu ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itagayo dagita puspusuyo. Agyaman tay iti Apo a Dios tayo. Punuunay amay karikat rumbang, anong mi kat pagay salakanan mi, ada kami ti amin na tiyempo ken diso, agyaman kam ken kaapo, na santuan nga ma, managabalin kiragnanayon na Dios. Tadda kadagita imam tigasat ti sangalubungan, ay wanam ti tunggal tao. Ayaban na kami tapno buklan mi ti may sabagi, irikas tadenggan mi ti saom, ket surutan mi asidatalik ni Kristo anak mo. Isu ti dalan namang iturong kada kami nga umayken ka. Isu ti pudno, isu ti makaited kada kami ti waya-waya. Isu ti biag amang punno kada kami. O Diyos nga Apo mi agyaman kam ken ka iti ayat mo, gapo ken Apo Jesus, nga ayatem unay nga anak mo. Ket nakidanggay kami, makidanggay kami kadagiti anghel, amangikan kanta iti gloriam, ket ibunanag mi asika tinasantuan. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti amin a parswa, ti langit ken daga napnuda iti pakainay-daya kusa iti kangatwa madaydayaw ti iti naga ti Apo usanay ti kangatwa. Daydayawan da ka na santuan nga Ama, tagan kanayon ako'y kuyugan na kami itidalan mi, nang runan no na Jesus nga anak mo, urnungan na kami ang makiranod iti padaya ti ayat. Tida iti nga oras si buksilan na nga ipalawag kada kami tinasanto na surat, kanpisyan na nga ipay kada kami titinapay, kas inaramid na kadagiti disipulos na sa di Emmaus. Dawatan mi ngarot ken kaman nakabalin amin nga Ma, ibaon mo kad ti Espiritum kadagiti tinapay kan arak, kita ramidem nga iti baet mi, adda ti bagikan dara ni Apo mi a Jesu Kristo.
Idi mang manganday ti rabi ti sakbay da di pa nagtutukan ni papatay na nangala iti tinapay. Nagyaman ken ka pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na kat kinunana. Alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Tada ito iti bagi. So amay awat to amay paay kada kayo. Kastama na kalpasan, da di pa ng rabida, nangala iti kalis, nagyaman manunkan ka, gapo iti imbag mo. Inted na kadag iti disipulos na, kat kinunana. Alaan nyo kat uminom kay amin iti daytoy. Tada iti kalis ti darak, dara ti baro kan agnanan at tulag. Iso amay buyat to, amay pahay kada kayo, kan kadag iti adu at tao, tapno mapakawan, dagiti basbasol. Aramidin nyo daytoy, pangilag lagi piyo kaniya. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy, akalis uminom kami, iparangarami, di papatay mo, o apo aging gaiti, yaay mo. Rambagan mi o Diyos, ti panakailagip, ti panakaikapyami ken ka, kiti pablak mi ti aramid ti ayat mo. Mabaan ti panagtutuok ken ni papatay ni Kristo anak mo iti baro abiyag, di manon iti gloriana. Kita masiasi deti adaton. Ni matlangan na po Isus ti mangted iti bagi kandara na. Mabaan ti sakripisyo na ilukat na ti dalan mi nga maiken ka nga mami. Naayat nga ma, itdam kadakam ti Espiritu ti ayat, nga iso ti Espiritu ti anak mo. Papigsan na kam kadibabaan ti bagi kandara ni Kristo, kitaramida masangsang kamaysa kami, may panggap iti pamati kan ayat. Kat makitimpuyog kami kada Francisco a Santo Papami, kan Marlong Obispo mi. Luktam kad dagiti matami, tapno mabigbig mi amin narigrigat dagiti padami a tao. Ikabil mo ka dagiti bibigmi, dagiti umiso asawan mi, tunggal masabot mi, tidalan mi, dagiti mataltalipungaw, kan mapulkukan agkakabsat mi. Itdam kadakam ti kinamaingal a makisinakit, kadagiti padami at tao, no agsagsagabada iti kinapanglaw, uno pa nakailupit-lupit. Aramidam kada ti iglesia, may sa apuerto ti pudno kan waya-waya, kinalintag kan kapya, kiragsarbya mang patalgad iti tunggal tao, tapno sana mapukaw tinamnama na. Kasyam o Diyos, dagiti kakabsat mi anatay, iti sidong ti kapya ni Kristo, kanamin na pimusay na sikala ti makamoy ti pamati da. Alam ka di dama iranol iti gloria ti panagungar. Katinto nagibusan ti panagdalyasat mi di ti daga. Awatan na kamto kada sumbra kiti pagaryam. Di sonam namaan mi, apakiranudan mintong agnanayon iti kompleto abiyag kan gloria. Kat makikaysakam to kan Santa Maria Birhen nga na ti Diyos, kan Jose nagasat nga esposo na, kadagiti apostol kan martir, kan amin asa santo, katirok no minto kan katidayaw kan gloria, gapo kan Kristo nga apo mi. Gapo kan Kristo, sikakaysa kan Kristo, kan itisidong ni Kristo, iritimpuyog de Espiritu Santo, irok no imiken ka, managabali namin nga ma, dami nadayaw kan gloria, tiyag na namin nga awan, tinggana. Kas may sa familia, awagan tayo ti Diyos, kas sinsuro ni Apo Isus. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakam mo, ditidaga akas sa dilangit. Iddam kadakam tal daw ito'y, ti kanen mi ti patinayon ngaldam,
Pakawanam dagiti utang mi akasmat pamakawan mi. Ti utang dagiti mautang kada kami. Di nakambaybayan nga manugod iti sulisog. Salakan na kamket iti dakas. Isalakan na kami apo iti amin na pagdaksan. Idem asya ayat tagapiam kada kami. Babang titulong taasim. May lisikam kumay iti basol. Kat may kanawa kam iti amin ariribok. Kabayatan ng orurayan mi tinanamaan mi kinagasat. Tiyain ni Yesu Kristo ang isalakan kada kami. Apo Isus kinunam kada kita apostoles, kapyati batik kada kayo. Kapyang agabukan niyak, titad ko kada kayo. Saan nagiti basol, miti kita nagiti pamati iti iglesia. Ketika semayan nurut iti pagayatam, ipay mo asya-asya di kapyakan panagkaykaysa. Sikang agbiag kinagari, tignan ngawan tinggana. Ti kapyati apo, kan-kanan kumangadda kada kayo. Ipaayo ti kapya iti maysa ken maysa kada kayo. Kordero ti Dios ang mangikat karagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Dios ang mangikat karagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Dios ang mangikat karagiti basbasol ti lubong itdam kadakam ti kapya. Kakapsat ko at ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos ang mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, nagasat ti anayaban, iti padayana. Apo jak may karing o may kakaniya, mirimay salasaom, mapaimbag ton to'y kararwa.
Kumararag tayo. Manakabalin amin a Diyos, ipay mo kadi kada kami nga iminom, kana taraunan kadagiti sakramentom, agtapno agbalin kami, agbalin kam kuma, maitulad ken Kristo. Dawati mi daytoy gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Ti pamindisyon ti manakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti misa in kayon ti kapya ti Apo. Napnot ragsa, daytoy rikna, napnot tayo. Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak unaimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Asi papakurang nga krukbab itinadyasan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Noy maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek a panagununoy. Ken nasayam a panagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugsugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Profeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti taraon ti kakawami, kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofam kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dungeg si papasnek iti saom, ken ti paypaysumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesiam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nalangitan abalay mi.
Jesus, sika nga arimi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apang ilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan miti sagrada Eucharistia, iwaragawag miti pamati, hayat ken namnamamiken ka. Ipablak mi ti papatay mo, O Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, di sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kumamang ikod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Kasutuin ti parabor, agian kami Apo iti binim. Misyon, itukit mo iti puso, di babagi misagot mi, naput no ken tutungil kami, at tuy ka magsagdan kami, O Apo. Kami tinaduma-duma adiso, itanon iti saong ken panagserbi. Ni Maria, ni Madarabag nagsakni, agsaknap tigil ayag ti misyon. Lima kasutuin ti parabor, agyam kami Apo iti binim. Misyon, itukit mo iti puso, di babagi misagot mi, naput maken tuloy kami, at tuy kang sasaganan kami, O Apo. Amin nasagot, irukulit ito't mitlubo, inalintek, kinasanto, ken talinaay. Ang iba'y punasingan, ang mamati tinubo, palagayat ni ti panatao. Masutuit parabor, agyaman, agyaman kami Apo. Magsutuin parabor, agyaman kami Apo iti binim. Misyon, ikakit mo iti puso, di bagbagi misagot ni, naputukin kami, at tuy kang sala kami, O Apo.